Baengh orn njiec aanx. Yietc zungv yiem longx nyei fai? Haaix dauh yiem longx nyei sung buoz. Ok, bun yietc buoz duqv. Haaix dauh yiem mv longx sung buoz. Maaih yietc dauh, i dauh, buo dauh, biei dauh. Ok, beiv hnyouv lorqc. Nduov, hnoi baav mbuo yiem longx, hnoi baav mbuo haiz maaih deix nduov sin jorm oc. Naaiv nduov normal. Mbuo hiuv mienh naaiv mbuo mv hnoi-hnoi longx duqv nzengc, zeiz hnangv. Haaix dauh mv sin jorm jiex? Noic. Hnangv naaic nor mbuo yietc zungv hiuv mienh. Se gorngv mbuo mv sin jorm jiex nor, nzunc naaiv mangc gaax mbuo zeiz mienh mv zeiz oc. Longx hnyouv zipv taux mbuo mienh muoz-doic zungv bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh orqc. Yiem mbuo naaiv da'yietv norm Iu-Mienh church yiem naaiv Sacramento. Welcome all to First Iu-Mien Church of Sacramento. Online, FaceTime, live wuov deix yaac longx hnyouv zipv mbuo yietc zungv. Maaih deix yiem go yiem fatv, longx hnyouv zipv mbuo yietc zungv bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh orqc. Ih hnoi maaih haaix dauh daaih naaiv caux yie mbuo zoux leiz-baaix da'yietv nzunc maaih fai? Any first time visitor with us today? Any first time? A guest from other churches? How about that? If you already been here once or twice or more, but you return, maaih fai? Ok, hnangv meih. Welcome, mbuo zungv mbaix buoz bun meih oc, caux jienv ninh m'jangc dorn. Wuov naaic fuqv nyei sister, wow. Welcome. Aengx maaih fai? Haaix dauh nyei haic fai? Mv dungx nyei oc, yie mbuo ziangh biauv mienh. Ok, mbuo wuov, ih hnoi daux gaux weic yie mbuo, yie mbuo mv naaiv microphone yaac bungx jienv haiz nyiv nyiv nyei, ninh ndopv sieqv dien. Wuov, yie mbuo taux daaih hnangv zuov jienv zuov 30 lengh นาที janx daaih daux gaux jienv yiem nyei mbuo daaih zuqc hnangv nor mv baac mbuo daux gaux jienv daaih mv maaih mbu'ziex nor ti zuqc kouv aqv mbuo. Weic mv zeiz oc, gorngv dorngx naaic. Hnangv nor gorngv, mv maaih mbu'ziex nor ti mbuo maiv zuqc kouv fai? Hnangv nor gauh horpc oc. Mbuo zuqc kouv mv maaih mbu'ziex nor ti naaiv nyei aqv. Bieqc hnyouv haah? Nda'haaix gorngv daaih mv bieqc hnyouv yie mangc deix. Nduov, mbuo yietc zungv longx hnyouv njang hmien njang mueic nyei ceng Tin-Hungh orqc. Nduov, maaih deix nzunc baav mbuo haaix jangx nor maaih deix sung buoz mv nangc sorngx, mv baac se mbuo bieqc taux naaiv daaih ceng Tin-Hungh se longx aqv. Liuz nduov mbuo bun mbuo hnyouv bun Tin-Hungh norm ziangh hoc. Liuz mbuo nduov, mbuo mv gaengh daux gaux, dongh mbuo baaux leiz da'yietv diuh nzung mbuo daaih daux gaux, ok. Liuz nor nduov mbuo dorh nzung mienh faaux duqv oc. Yie ganh nduqc dauh hnangv haaix ndoqc lorqc. Mbuo m'jangc dorn mangc gaax maaih haaix dauh haih caux jienv yie mbuo ceng Tin-Hungh caux yie mbuo dorh nzung. Yie ganh hnangv sou naaiv haiz wuov. Ok, mbuo daaih ninh, ok, Josh, laengz zingh Tin-Hungh orqc, mbuo duqv ih hnoi duqv buangh doic. Mbuo haih souv naaiv, cingx mbuo souv jienv da'yietv diuh nzung liuz, baaux liuz mbuo duqv zueiz aqv. Heuc mbuo souv lauh maaih deix yaac nzengc aqv, dangh wuov cingx mborqv mun. Mbuo yietc zungv jiez sin daaih ceng Tin-Hungh, mbuo daux gaux liuz mbuo zueiz njiec liuz mbuo aengx ceng Tin-Hungh mienh douc mangc gaax ndaamv-jauv aengx souv nyei fai mv souv. PowerPoint oc, mv buatc cuotv duqv gaengh. Josh, dingh dangh mangc gaax. A PowerPoint on the flash drive. Right there. Good. Okay. Okay, start over. Jangx wuov, yie mbuo Zungv baac oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo buangh doic ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh dongh bun mbuo lomh nzoih duqv buangh doic. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou kouv Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux nzengc lingh wuonh bun mbuo yietc zungv maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Se gorngv maaih maaih qaqv, tov Tin-Hungh tipv qaqv bun meih. Se gorngv meih kuonx hnyouv, tov Njoux Ziouv tengx meih. Mbuo bieqc daaih juangc jienv duqv buangh doic laengz zingh Tin-Hungh, mbuo yaac duqv daux gaux, duqv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Naaiv se mbuo jiu-baang yietc zungv mienh muoz-doic sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hnangv nor oc. Mbuo aengx jiez gorn baaux nzunc oc. Mbuo jiez gorn baaux oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo buangh doic ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh dongh bun mbuo lomh nzoih duqv buangh doic. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou kouv Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc nzengc lingh wuonh bun mbuo yietc zungv maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou kouv Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc nzengc lingh wuonh bun mbuo yietc zungv maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Mbuo domh nzoih daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo gapv zunv naaiv yie mbuo laengz zingh meih bun yie mbuo duqv buangh doic gapv jienv ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo oix baaux nzung, oix daux gaux, oix muangx Ging-Sou, nyungc-nyungc yie mbuo oix tov Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo haih juangc jienv fu-sux taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo juix norm ziouc bun Tin-Hungh. Tov Ziouv dorh yie mbuo. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Mbuo zungv zueiz njiec duqv oc. Tin-Hungh zoux mbuo nyei qaqv, yaac zoux mbuo ndau kaux dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, mv baac mbuo Tin-Hungh yiem longx oc. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv. Tin-Hungh zoux mbuo nyei dorng qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv. Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndau kaux dorngx, ndau kaux dorngx. Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mbaang yaac haaix ndau dongh, domh koiv jiex laangh domh nziaaux buonv daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex nyei huaang. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv. Maiv gunv lungh ndiev haih gorngv yienc domh mbong yaac haih ndanc dongz, domh koiv haih njiec laangc. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mbong yaac haih ndanc dongz, domh koiv njiec laangc, domh nziaaux wuov deix, mbuo maiv zuqc gamh nziex nyei huaang. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Ceng Tin-Hungh oc, laengz zingh Tin-Hungh. Jiex mingh diuh mbuo lomh nzoih bieqc daaih ceng Tin-Hungh. Yie oix ceng yie nyei Njoux Ziouv. 78 nzung ndaauv, mbuo yietc zungv hiuv nyei oc, mbuo yietc zungv haih baaux nyei oc, baaux hlo nyei ceng Tin-Hungh oc. Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv, dongh njoux lungh ndiev baamh gen mienh. Dauh dauh oix zuqc ceng naaiv jaax-jiex nyei mbuox dongh Ziouv Yesu. Yesu sienx ninh ganh nyei nziaamv daaih weic nzaaux lungh ndiev maanc mienh, bun mienh duqv njoux weic ninh nziaamv. O Ziouv Yesu, hnangv naaiv hnamv baamh mienh. Cuotv liuz mbuo Ziouv Yesu, maiv maaih mienh haih nzauh duqv zuiz. Kungx maaih Ziouv Yesu hnangv ganh laengz daaih div yie mbuo nyei zuiz. Yie cingx daaih oix ceng Yesu, dongh Tin-Hungh nyei nduqc dauh Dorn, paaiv njiec daaih yiem naaiv baamh gen. Yie zien a'hneiv hnangv naaiv njiec daaih. Ih hnoi yie ceng Yesu, weic zuqc ninh daaih zoux Njoux Ziouv, dorh baengh orn nyei jauv bun mienh yangh jauv mienh zipv ninh nyei en. Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv bun baamh mienh haih maaih buoqc jauv, cingx daaih gunv bungx hnyouv Yesu. O Ziouv Yesu, yie naaiv ceng meih. Yie ceng yie Njoux Ziouv, dongh njoux lungh ndiev maanc muotc nyei mienh, dauh dauh oix zuqc ceng naaiv jaaix haic nyei mbuox, dongh Ziouv Yesu. Yesu ganh nziex ninh ganh nyei nziaamv weic daaih nzaaux mbuo lungh ndiev maanc mienh, bun mienh duqv njoux. Mbuo baaux da'feix wuov mingh oc. Da'faam oc. Ih hnoi yie ceng Yesu, weic zuqc ninh daaih zoux Njoux Ziouv, dorh baengh orn nyei jauv bun mienh yangh jauv mienh zipv ninh nyei en. Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv bun baamh mienh haih mangc buoqc jauv, cingx daaih gunv bungx hnyouv Yesu. O Ziouv Yesu, yie naaiv ceng meih. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo jiex mingh diuh gorngv weic benx mbuo nyei daux gaux nyei waac, Mbuo haih souv jienv sin, caux jienv mbuo souv jienv sin mv diuh nzung naaiv, mbuo zuqc longc hnyouv, longc mbuo nyei lingh wuonh, longc mbuo nyei sin, longc mbuo nyei nza'hmien baengx ceng Tin-Hungh oc. Longc deix ziangh hoc daux gaux yaac ceng Tin-Hungh oc. Mbuo taux naaiv daaih ceng Tin-Hungh, mbuo zuqc gengh longc ceng Tin-Hungh ndo nyei. Zaangc Diex, yie gengh ceng meih nyei mbuox, longc nzengc mbuo nyei lingh wuonh zuangx meih, ceix yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, baaix ceng meih Ziouv, yie mbuo nyei Hungh. Mbuo cuotv qiex baaux, mbuo cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh, mbuo cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox, longc lingh wuonh buoqc zaangc weic hnamv meih, ceix yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, baaix ceng meih Ziouv jaaix haic nyei mbuox. Mbuo cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh, mbuo cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh, mbuo cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh, mbuo cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zueiz njiec duqv, mbuo aengx borqv jienv mingh ceng Tin-Hungh nyei nzung. Yie nyei hnyouv oix nitv fatv Ziouv hnangv njaih jaang nqaatv oix lorz wuom hopv. Diuh nzung gorngv. Yie nyei hnyouv gengh nitv fatv hnangv njaih jaang nqaatv oix lorz wuom hopv. Yie gauh hnamv jiex seix kuh, Ziouv ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Ziouv ganh zoux yie nyei qaqv gauh yie, bun yie kungx nyunc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kuh, meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Ziouv ganh zoux yie nyei doic, yaac zoux gorx-youz maaih gunv meih zoux hungh diex. Bun meih ganh hnamv bun yie maaih njien-youh se meih hnangv yie fun jaaix jiex. Ziouv ganh zoux yie nyei qaqv gauh yie, bun yie kungx nyunc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kuh, meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Yie hnamv meih gauh camv hnaangx, jiem nyaanh kungx Ziouv ganh hnangv bun yie buangh hnyouv. Yie gauh oix jienv meih Ziouv, yaac hnamv meih gauh camv jiex nyungc-nyungc ga'naaiv. Ziouv ganh zingh Tin-Hungh oc. Ok, nzunc hnoi mbuo taux mbuo fongc horc nyei ziangh hoc, mbuo fongc horc mienh cuotv duqv oc. Fongc horc nyei ziangh hoc mbuo baac jienv nzung mv baac daux gaux saah. Ok. Mbuo yietc zungv fongc horc naaiv se, yie gorngv duqv camv nzunc orqc, mbuo yietc zungv wuov hnamv Tin-Hungh mbuo fongc horc nyei norm-norm zinh Tin-Hungh bun fuqv mbuo, wuov jiex daaih mbuo yaac maaih fongc horc, tov Tin-Hungh mbuo aengx maaih fongc horc mingh hingv, mbuo yietc zungv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih gong zoux, maaih deix maiv maaih gong zoux mv baac daaih maaih fuqv maaih zinh duqv taux yie mbuo, yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo ganh qiemx zuqc mv deix zinh nyaanh, mv zeiz Tin-Hungh meih qiemx zuqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo mienh muoz-doic. Ziouv aac, yie mbuo hnamv jienv oix duqv norm leiz-baaix dorngh, yaac qiemx zinh nyaanh camv nyei. Ziouv aac, yie mbuo oix tov Ziouv bun mienh muoz-doic yietc zungv, yie mbuo ganh yietc zungv hnyouv nqoi, hnyouv eix, fongc horc. Ziouv aac, weic zuqc yie mbuo qiemx zuqc norm biauv buoqc zaangc Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh. Ziouv aac, yie mbuo daux gaux fongc horc yie mbuo dengv Yesu mbuox. Aamen. Mv diuh nzung gorngv, jiez sin daaih Giduc mienh aac, dingc hnyouv lingh wuonh, gaanv gaanv zoux Ziouv nyei gong orqc. Oix caux jienv mbuo baaux duqv. Jiez sin daaih Giduc mienh, dongh yiem dingc kangv dorh lingh wuonh, daaih fongc horc bun Tin-Hungh ganh jiem siepv deix. Giduc nyei zuangx domh baeng, lengc bun ganh liemh sin caux hnyouv, maaih yiem dingc ganh jiem zoux gong mbuo nyei Ziouv. Yie duqv haiz, yie duqv haiz Ziouv nyei singx qiex, Ziouv nyei singx qiex. Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh gorngv, yie oix paaiv haaix dauh mingh, haaix dauh yaac oix mingh diuh yie. Yie mbuo yietc zungv yiem naaiv Ziouv zunc mbuo mingh. Jiez sin daaih Giduc mienh, kungx dongh Ziouv zoux Ziouv nyei gong, lomh nzoih mingh dorh lingh wuonh dorngx ngorc nyei mienh. Mangc lingh ndeic biaux yangh nzengc, qiemx zuqc mienh ganh siou lingh wuonh, maiv dungx ngaih ganh dongh mbuo ziangh hoc maiv zuqc. Yie duqv haiz, yie duqv haiz Ziouv nyei singx qiex, Ziouv nyei singx qiex. Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh gorngv, yie oix paaiv haaix dauh mingh, haaix dauh laengz oix mingh diuh yie. Yie mbuo yietc zungv yiem naaiv Ziouv zunc yie mingh. Giduc mienh jiez sin daaih cuotv mingh. Giduc mienh jiez sin daaih. Ging-Sou nyei mienh. Haaix dauh laengz lunx nyei ziangh hoc bun Ziouv longc yie zoux gong, ganh fongc horc hnyouv sin zoux Ziouv nyei gong-mienh. Yie duqv haiz, yie duqv haiz Ziouv nyei singx qiex, Ziouv nyei singx qiex. Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh gorngv, yie oix paaiv haaix dauh mingh, haaix dauh laengz oix mingh diev yie. Yie mbuo yietc zungv yiem naaiv Ziouv zungv yie mingh. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh, nzunc baav mbuo oix jangx taux maaih ziex nyungc mbuo mv gaengh hiuv, maaih ziex norm dorngx mbuo mingh mv taux oc. Wuov, mv diuh nzung gorngv taux aengx maaih ziex nyungc yie maiv gaengh hiuv duqv. Mv baac kungx maaih nduqc dauh mbuo nyei Tin-Hungh ganh hnangv. Aengx maaih ziex nyungc dongh yie maiv hiuv, maaih ziex norm dorngx yie mingh maiv duqv. Yiem hnyouv yie hiuv, kungx maaih nduqc dauh, kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh haih goux longx yie nyei maengc. Kungx Tin-Hungh hnangv. Kungx Tin-Hungh hnangv, yiem yie nyei hnyouv. Yesu nduqc dauh haih njoux yie liuz daic nyei jauv. Tin-Hungh hnamv yie, gengh a'hneiv haic. Kungx Tin-Hungh hnangv, yiem yie nyei hnyouv tengx yie duqv njoux. Wuov deix muoz-doic, dongh corc maiv sienx, maiv oix nyiemc yie, buangh jienv yie mingh. Mv baac yie duqv caux Ziouv dongh yiem. Tin-Hungh za'gengh, za'gengh haih goux longx yie nyei maengc. Kungx Tin-Hungh hnangv, yiem yie nyei hnyouv. Yesu nduqc dauh haih njoux yie liuz nduqc daic nyei jauv. Tin-Hungh hnamv yie, gengh a'hneiv haic. Kungx Tin-Hungh hnangv, yiem yie nyei hnyouv tengx yie duqv njoux. Yiem mienh mbu'ndongx, yie haih zoux dorngc, yaac zuqc mienh daaih laanh yie nyei jauv. Ziouv yaac tengx yie maiv lamh kaux dorngx. Yie zoux nyei jauv ninh tiuv nzuonx daaih benx zien njien-youh. Kungx Tin-Hungh hnangv, yiem yie nyei hnyouv. Yesu nduqc dauh haih njoux Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ndau wuov, kungx Tin-Hungh hnangv yiem mbuo nyei hnyouv bun mbuo nduqc dauh haih duqv njoux oc. Mbuo baaux nzung nyei yietc zungv nzengc mbuo naaiv. Liuz ih naaiv mingh mbuo nzingc nzingc nyei hnyouv muangx Ging-Sou. Mbuo ih hnoi fin-saeng yaac duqv hitv kuonx, hitv duqv i norm wingv aqv. Fin-saeng meih haiz hnangv nor haiz ok nyei fai? Ok. Ok, ih hnoi mbuo zipv ndau wuov, mbuo jiu-baang mienh gox kamv daaih ndau wuov, taan Ging-Sou oc. Ok, laengz zingh wuov da'hmz norm leiz-baaix nyei guanh, ninh mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh. Liuz, mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh, Tin-Hungh muangx mbuo, zeiz nyei haah? Corc mbuo doqc Ging-Sou nor mbuo muangx Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Aamen. Hnangv nor, wuov, mbuo diqv dien fienx ndaangc, longx nyei fienx. Liuz nor da'maanc nduov nyei doqc Ging-Sou oc. Jiex daaih Friday wuov hnoi laaic duqv sign nduov nyei loan mv baac janx zoux gau maiv hingh, maaih i ziex nyungc fungx bun ninh mbuo. Liuz aengx Friday yaac duqv buangh, duqv caux escrow wuov bung janx caux mbuo nyei agent aengx duqv gorngv waac. Ninh mbuo gorngv, se gorngv Monday mv duqv sign nor, Tuesday corc duqv sign aqv. Liuz janx wuov bung ninh mbuo maaic nyei mienh, ninh mbuo maaih buo laanh oix zuqc sign nor, ninh mbuo bung naaic mv gaengh nduov nyei mbenc nzoih, ninh mbuo Friday cingx daaih duqv sign nor. Yietv sign ninh mbuo bung, mbuo mv bung sign ndaangc liuz, ninh mbuo bung yietv sign jienv liuz aqv, ninh mbuo yietv fungx sou bieqc nduov nyei county. Liuz nor, mbuo duqv forv-zeih nziex bangti Friday mv baac haih duqv forv-zeih liuz nor, mbuo oix zuqc mbenc jienv, se gorngv duqv Friday, forv-zeih Friday nor, mbuo zuqc zoux gong Saturday aqv, yiem miuc douc. Hnangv nor mbuo tong, mbuo jiu-baang oc, laengz zingh mbuo Tin-Hungh. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo laanh laanh, bun mbuo laanh laanh jorm hnyouv yiem mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Liuz bun mbuo norm-norm leiz-baaix nduov nyei daaih buangh doic, daaih baaux nzung ceng Tin-Hungh, daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuo yaac nduov nyei maaih sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh. Liuz naaic doqc Ging-Sou se muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac yie gorngv nyei naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei waac. Se nduov porv Tin-Hungh nyei waac, dongh mbuo doqc Ging-Sou deix se zien Tin-Hungh nyei waac oc. Hnangv naaic nor, liuz aqv, jiex daaih mbuo yaac duqv gorngv taux Tin-Hungh laengz nyei waac bun Apc^laa^ham, bun ninh maaih zeiv-fun camv, bun ninh nyei zeiv-fun maaih deic-bung yiem nyei, yaac bun ninh maaih ndau-touv. Mv daan mbuo naaic hnangv, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun ninh yiem ninh daaih zuangx guoqv nyei mienh duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun wuov nyungc oc. Hnangv naaic nor, ih hnoi nyei mbuo mangc deix Ging-Sou gorngv taux ninh mbuo duqv bieqc laengz nyei deic-bung, Tin-Hungh duqv laengz bun nyei wuov ninh mbuo duqv bieqc. Liuz se gorngv cou-cou nor, doqc liuz se gorngv cou-cou nor bun taux mbuo duqv hiuv oc. Hnangv naaic nor, se ih hnoi mbuo doqc nyei, ninh mbuo Yiutai Mienh zuov jienv oix jiex ngaanc ziqc Jor^ndaen ndoqv jiex mingh bieqc ninh mbuo nyei deic-bung. Mose yaac duqv mbuox ninh mbuo, mbuox ninh mbuo hnangv haaix nor. Liuz aqv, dangh mbuo daaih aengx gorngv deix. Okay, we'll go to second screen, which I already gone through. Liuz aqv, third screen. Liuz ninh mbuo zuov jienv oix bieqc wuov nyei deic-bung. Mose yaac duqv gorngv taux leiz-latc bun ninh mbuo hiuv duqv, yaac mbuox ninh mbuo jiex daaih hnangv haaix nor, Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx ninh mbuo. Naaiv guanh se benx siang nyei guanh, dongh gox wuov baan, dongh mv muangx waac wuov baan, ninh mbuo duqv jiex seix nzengc. Mose duqv mbuox ninh mbuo, Ninh mbuo yiem haaix norm dorngx daaih, Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx ninh mbuo, ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gan Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz Tin-Hungh yaac oix caux ninh mbuo dongh yiem. Ninh yaac duqv yiem zuangx baeqc fingx nyei nza'hmien bun Yo^su^waa, bun ninh mbuo duqv buatc gorngv Yo^su^waa oix dorh ninh mbuo mingh wuov hingv oc. Hnangv naaiv nor mbuo ndaangc mbuo doqc Ging-Sou mbuo daux gaux. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix muangx Ziouv nyei waac, oix doqc Ziouv nyei Ging-Sou bun yie mbuo, bun yie mbuo nduov nyei bieqc hnyouv Ziouv nyei waac oc. Ziouv, tov Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem yie mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz yaac yiem yie mbuo mbu'ndongx qangx, bun yie mbuo maaih Tin-Hungh orn-lorqc muangx Ziouv nyei waac, dongh ih hnoi yie mbuo doqc nyei oc. Ziouv, tov Tin-Hungh dorh yie mbuo, yienc jauv yie mbuo. Ih hnoi yie mbuo hnangv daux gaux kaux Tin-Hungh, Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Okay, next screen. Okay, next screen nduov, da'hmz, the fifth screen, mbuo doqc yiem Yo^su^waa da'yietv zaang da'yietv mingh lorz 11 yiemc doqc ndaauv diqv dien nyei oc. Ziouv nyei bou Mose guei seix liuz, nqa'haav Ziouv gorngv mbuox Mose nyei borng-buoz mienh, Nun nyei dorn, Yo^su^waa, yie nyei bou Mose guei seix mi'aqv. Ih zanc meih mbuo oix zuqc jiez daaih. Meih caux naaiv deix yietc zungv baeqc fingx oix zuqc jiex Jor^ndaen Ndaaih bieqc. Yie oix jiu bun ninh mbuo, se bun I^saa^laa^en Mienh wuov norm deic-bung. Da'faanh meih mbuo nyei zaux benv caaiv nyei norm-norm dorngx, yie oix jiu bun meih mbuo nzengc hnangv yie caux Mose laengz jiex wuov nor. Meih mbuo nyei gapv-jaaix ziouc yiem ndaamv bung nyei deic-bung-huaang mingh taux baqv bung Le^mbe^non Geh, yaac yiem dong bung Yu^fe^ditc Domh Ndaaih, se Hitv^tai Mienh nyei yietc zungv deic-bung aengx mingh taux mba'hnoi ndortv maengx nyei domh koiv. Yiem meih nyei seix zeiv maiv maaih haaix dauh maaih mborqv duqv hingh meih. Sixth screen. Yie hnangv haaix nor caux Mose yiem, yie yaac oix hnangv wuov nor caux meih yiem. Yie zungv maiv leih nqoi meih yaac maiv guangc meih. Meih oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv, weic zuqc meih zungv oix bun naaiv deix baeqc fingx duqv wuov norm deic-bung benx ninh mbuo nzipc nyei buonc, dongh yie caux ninh mbuo nyei ong-taaix houv jienv oix jiu bun ninh mbuo wuov norm deic-bung. Meih oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv. Oix zuqc faix fim ei jienv yie nyei bou, Mose, jiu bun nyei yietc zungv leiz-latc, maiv dungx bungx ndortv yietc diuh, weic bun meih maiv gunv meih taux haaix haih duqv longx. Maiv dungx la'kuqv zanc-zanc oix, zanc-zanc doqc naaiv buonv Leiz-Latc Sou. Ndorm muonz, muonz-muonz oix zuqc fei fangv weic bun meih faix fim ei jienv sou fiev nyei yietc zungv waac. Hnangv naaic, meih zoux nyei nyungc-nyungc ziouc zoux duqv longx yaac zoux duqv dunh yunh. Yie hatc liuz meih maiv zeiz? Meih oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv. Maiv dungx gamh nziex yaac maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc maiv gunv meih mingh taux haaix, Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, caux meih yiem. Yo^su^waa ziouc paaiv baeqc fingx nyei yietc zungv bieiv zeiv. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc mingh gormx ndopv-liuh ciangv mbuox baeqc fingx oix zuqc mbenc nzoih bienh fuix. Aengx maaih buo hnoi meih mbuo oix zuqc jiex naaiv Jor^ndaen Ndaaih bieqc mingh yiem jienv dongh Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun weic meih mbuo nzipc nyei deic-bung. Okay, next, eighth screen. Bun meih mbuo mangc diqv dien fangx. Tin-Hungh laengz bun nduov nyei Apc^laa^ham caux I^sakc, Yaakopv mbuo se dongh ndongc naaiv jangv yiem I^yipv Deic-Bung mingh taux mbuo buatc Iraq Deic-Bung, taux Syria Deic-Bung, taux ih zanc Lebanon Deic-Bung, taux jiex Jordan, nduov nyei ndiev Jordan mv bung. Naaic deix siqv nyei mbu'ndongx qangx se benx Tin-Hungh paaiv bun nduov nyei Yiutai Mienh hnangv naaiv nor oc. Naaic se ndongc naaic jangv. Liuz jiex mingh mbuo mangc gaax, next screen. Mbuo dongh mbuo duqv doqc jiex daaih naaiv, Ziouv Tin-Hungh duqv caux Yo^su^waa caux Yiutai Mienh gorngv oc. Liuz Tin-Hungh, mbuo buatc dongh Tin-Hungh oix bun nyei ndau-touv, norm ziangh hoc ninh mbuo oix jiex wuov ngaanc aqv. Ninh mbuo jiex bung ziqc Njordaen Ndaaih. Mv bung yaac benx ninh mbuo nyei, mv baac Tin-Hungh paaiv ninh mbuo oix zuqc jiex wuov bung ndaangc oc. Jiex mingh cingx daaih paaiv ndau-touv, bun paaiv ndau-touv liuz, ninh mbuo bun nduov nyei 12 fingx liuz, ninh mbuo oix zuqc mingh zorqv taux duqv norm-norm dongh ninh mbuo paaiv daaih nyei oc. Hnangv naaiv nor Tin-Hungh ninh mv bungx ndortv ninh laengz nyei waac 400 hnyangx jiex liuz, ih zanc norm ziangh hoc Yiutai Fingx ninh mbuo oix mbenc jienv jiex wuov ngaanc aqv. Hnangv naaiv nor, jiex mingh the 10th screen, oix bun mbuo buatc taux buo norm nyungc zeiv bun taux mbuo oc. Naaiv se nduov nyei jangv deix nyei oc, bun mbuo buatc taux. Da'yietv nyungc, ninh mbuo oix zuqc buangh zuqc aqc nyei qangx. Mbuo buatc taux nyei Tin-Hungh mbuox Yo^su^waa, meih zuqc daamv hlo, zungx jienv daamv oc, bun mbuo hiuv taux gorngv Mose ninh, da'yietv Mose ninh nyei jiex seix, ninh zoux dauh nyei bieiv zeiv, gengh nduov nyei dorh duqv longx haic baeqc fingx, mbuoqc horngh haic nyei sic, Tin-Hungh zoux cuotv yiem Mose daaih. Ninh dorh ninh mbuo 40 hnyangx liuz, nduov nyei Mose zuqc jiex seix. Ninh faaux gu'nguaaic mbong, Ni^mbo Mbong mangc liuz hnangv Tin-Hungh mv bun ninh jiex wuov ngaanc wuov bung. Ninh yaac duqv jiex seix Yiutai Mienh 30 hnoi 30 muonz nzauh nyiemv weic Mose. Mv nzunc Tin-Hungh heuc ninh mbuo jiex wuov ngaanc, Mose jiex seix liuz, nduov nyei, ninh mbuo maaih haaix dauh dorh ninh mbuo oc? Mv baac nduov Mose duqv paaiv ndaangc Yo^su^waa tengx dorh ninh mbuo baeqc fingx jiex wuov ngaanc. Mv baac mbuo hiuv nyei yietc dauh nyei, yietc dauh domh mienh jiex seix liuz se mv ndongc mv zeiz hungh hec oc. Mbuo laanh laanh mienh, dongh mbuo maaih domh mienh ndortv nyei, mbuo hiuv duqv nyei. Yietc dauh domh mienh ndortv liuz, mbuo nzauh huaang ndongc haaix camv. Yiutai Mienh ninh mbuo nyiemv 30 hnoi 30 muonz liuz, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, ih hnoi, mv zeiz gorngv ih hnoi, mbenc jienv buo hnoi meih mbuo zuqc jiex wuov ngaanc, wuov ngaanc aqv oc. Tin-Hungh nyei gong mv haih dingh. Yietc dauh bieiv zeiv jiex liuz, Tin-Hungh ninh aengx mbenc yietc dauh bieiv zeiv jiez sin daaih oix dorh ninh mbuo taux ninh mbuo nyei dorngx oc. Hnangv naaic nor, Tin-Hungh se daaih mbuox Yo^su^waa, meih oix zuqc zungx jienv daamv, meih oix zuqc buangh ziex nyungc aqc nyei. Mv baac nduov yie caux meih yiem, caux meih mbuo yiem wuov nyungc. Hnangv naaic nor oc. Liuz, jiex mingh, don't change the screen yet, same screen. Naaiv nyungc se benx da'yietv nyungc aqc nyei bun taux Yiutai Mienh. Nyeic zong daaih yaac aqc bun ninh mbuo. Mbuo buatc taux maaih yietc diuh ndoqv nqaeqv jienv ninh mbuo hnangv haaix nor jiex. Norm ziangh hoc benx nduov nyei siou gaeng-zuangx nyei ziangh hoc, duih mbiungc hlo, wuom yiemx, wuom mv daan yiemx wuov, ninh mbuo yiem deix dorngx hnangv yiemx cuotv mingh jangv nyei, ninh mbuo hnangv haaix nor haih jiex. Mv baac Tin-Hungh mbuox ninh mbuo, mv duqv gamh nziex oc. Tin-Hungh paaiv ziangx waac se gorngv mbuo doqc jienv mingh, ninh mbuo hnangv haaix nor jiex wuov ngaanc. Tin-Hungh heuc ninh mbuo zuqc saax uix. Mbuo mienh nduov nyei Ging-Sou mv gorngv taux naaic, mv baac Janx gorngv heuc oix zuqc nduov nyei consecrate meih mbuo, oix zuqc mbenc meih mbuo ganh buo hnoi ndaangc cingx daaih jiex wuov ngaanc. Tin-Hungh paaiv ziangx nyei, nduov nyei Yiutai, nduov nyei, mv zeiz, Lewi, zoux sai mienh ndaam jienv wuov ndopv-faang, ndopv-faang nduov laengz ngaengc waac nyei ndopv-faang, the Ark of Covenant, ndaam jienv liuz Yiutai Mienh gan jienv mingh. Da'faanh nduov nyei sai mienh taux zaux caaiv njiec ndoqv hnangv, ndoqv ziouc oix dingh, wuom ziouc oix fuoqv nzuonx wuov nyuoz, jangv nyei bun ninh mbuo jiex ndau-nqaai wuov nyungc oc. Hnangv naaiv mbuo yaac buatc taux dongh Mose dorh Yiutai Mienh cuotv yaac jiex koiv-siqv yaac hnangv naaiv nor. Liuz bun mbuo buatc taux ninh mbuo ndaam jienv naaiv laengz ngaengc waac nyei ndopv-faang bun mbuo hiuv taux Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Mv daan Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem hnangv, Tin-Hungh nyei domh qaqv, domh hatc maaz caux ninh mbuo yiem. Mv daan mbuo naaic hnangv, Tin-Hungh oix ziux goux ninh mbuo nyei God's power, God's protection and God's presence bun hiuv duqv, bun ninh mbuo hiuv taux Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Liuz mv daan mbuo naaic hnangv, mbuo buatc taux ninh mbuo jiex ngaanc ziqc Jor^ndaen Ndaaih hnangv, aengx maaih haaix nyungc aqc dangv jienv ninh mbuo. Mbuo buatc taux aengx maaih Ye^li^ko Zingh nyei weih jienv naaiv norm zingh laatc, ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor hingh cingx daaih haih duqv bieqc ninh mbuo nyei deic-bung. Mv baac Tin-Hungh mbuox ninh mbuo hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih duqv bieqc orqc. Ninh mbuo yaac muangx Tin-Hungh nyei waac, Ye^li^ko Zingh yaac mbaang, ninh mbuo yaac duqv bieqc naaiv norm deic-bung. Liuz, da'nyeic nyungc bun mbuo buatc taux ninh mbuo bieqc nyei deic-bung naaic bun mbuo buatc maaih eix leiz hnangv haaix nyungc. Okay, the 10 screen still. Okay, bieqc siang-deic-bung benx siang jiez gorn. Hnangv mbuo yiem mbuo nyei deic-bung daaih taux Meiv Guoqv deic-bung, mbuo nyei ga'naaiv guangc nzengc mbuo deic-bung taux naaiv benx siang-maengc yiem naaiv norm deic-bung aengx ganh jiez gorn nzunc yiem naaiv norm deic-bung fih hnangv nyei. Yiutai Mienh ninh mbuo jiex wuov ngaanc ziqc Jor^ndaen Ndaaih, gox wuov baan oix zuqc nduov nyei nzuonx seix nzengc, dongh ninh mbuo siang naaiv baan duqv jiez sin daaih. Ninh mbuo oix jiez gorn yiem ninh mbuo nyei siang-maengc, ganh jiez gorn nzunc yiem naaiv norm siang-deic-bung. Ninh mbuo saau yiem deic-bung-huaang 40 hnyangx naaiv nzunc, ninh mbuo haih duqv bieqc ninh mbuo nyei deic-bung yiem oc. Ninh mbuo nyei loz-maengc oix zuqc guangc mv bung ziqc ndaaih, ziqc koiv, jiex wuov ngaanc bung benx siang bun ninh mbuo, bun ninh mbuo zuqc aengx ganh ceix siang jiex oc. Yiem 40 hnyangx saau mingh saau daaih kouv, mv baac Tin-Hungh caux ninh mbuo dongh yiem. Naaiv nzunc Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv hitv kuonx yiem naaiv siang-deic-bung wuov nyungc oc. Liuz mv daan mbuo naaic hnangv, bieqc siang-deic-bung Tin-Hungh nyei waac mbuox ninh mbuo, siang-deic-bung se benx hnangv dongh maaih nduov nyei nyorx, maaih mueiz-dorngh liouc jienv wuov nyungc, bun mbuo hiuv taux gorngv naaiv norm deic-bung benx longx nyei deic-bung, haih nduov nyei zoux liangx zoux ndeic, gaeng-zuangx nyei yaac longx, yungz saeng-kuv yaac duqv longx. Hnangv naaiv nor cingx daaih gorngv heuc land with milk and honey wuov nyungc oc. Hnangv naaiv nor, zinh ndaangc hingv mbuo mv hiuv duqv ndongc haaix nyei nqaai, mv baac ih zanc mbuo buatc deix dorngx naaic nqaai nyei. Mv baac jiex daaih ziangh hoc mbuo hiuv taux gorngv benx longx nyei dorngx, gaeng-zuangx yaac duqv longx, nduov nyei yungz, yungh yungz, ba'gi yungh yungz, haaix nyungc yaac benx longx nyei bun ninh mbuo daaih duqv daaih yungz ninh mbuo nyei maengc, duqv daaih ceix ninh mbuo nyei maengc oc. Mv daan mbuo naaic hnangv, Tin-Hungh laengz jienv bun ninh mbuo duqv ceix ninh mbuo nyei deic-bung. Oix ceix deic-bung naaic oix zuqc maaih ndau-touv. Se gorngv mv maaih ndau-touv, mbuo daaih mv haih benx maaih mbuo nyei deic-bung oc. Mbuo yiem Laauh deic-bung benx mbuo nyei deic-bung, mbuo benx ninh mbuo citizen daaih benx mbuo nyei. Mv baac se gorngv mbuo daaih biaux jienv mingh, yaac mv maaih norm dorngx benx mbuo nyei. Mv baac hnangv naaiv nor, Tin-Hungh laengz jienv bun ninh mbuo maaih ndau-touv, nduov nyei oix bun ninh mbuo benx ninh mbuo ganh nyei deic-bung. Liuz oix benx deic-bung maaih ndau-touv liuz cingx daaih oix zuqc maaih baeqc fingx. Mbuo maaih ndau-touv ndongc haaix jangv, mv baac nduov mbuo mv maaih baeqc fingx, mbuo yaac mv haih nduov benx mbuo nyei oc. Maaih dauh Janx yiem naaiv California, ninh gorngv ninh ganh zoux yietc norm deic-bung yiem naaiv maengx Southern California. Ninh ganh nduqc dauh lov hnangv, ninh maaic diqv dien ndau, ninh cuotv mbuox, yie jangx mv nangc duqv, ninh ganh cuotv mbuox norm mbuox benx ninh nyei deic-bung. Yie mv hiuv duqv haih zoux duqv cuotv haaix nyungc nduqc laanh mienh. Yie caux yietc norm biouv deic naaiv, haaix dauh haih benx yietc norm deic-bung, mv baac ninh gorngv ninh oix zoux yietc norm deic-bung. Hnamv daaih hungh jaa, America hungh jaa mv haih bun ninh zoux yietc norm deic-bung oc. Hnangv naaiv nor mbuo zuqc maaih ndau-touv, ninh mbuo zuqc maaih baeqc fingx, cingx daaih maaih deic-bung. Mv daan mbuo naaic hnangv, oix zuqc maaih leiz-latc. Tin-Hungh bun ziangx leiz-latc, 10 diuh lingc bun Mose bun taux ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv taux Tin-Hungh za'gengh hlo haic. Tin-Hungh za'gengh dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Ziouv, yaac dongh mbuoqc horngh haic nyei Tin-Hungh, yaac dongh ziangh nyei Ziouv, yaac cing-nzengc nyei Tin-Hungh, bun ziangx 10 diuh lingc. Ninh mbuo mv daan mbuo naaic hnangv, Tin-Hungh aengx bun ninh mbuo hnangv haaix nor buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo heuc nduov nyei ceremonial law, hnangv haaix nor buoqc zaangc Tin-Hungh, hnangv haaix nor fioux cing-nzengc, hnangv haaix nor nyanc duqv la'hlopv nyei ga'naaiv, nyanc mv duqv la'hlopv nyei ga'naaiv. La'hlopv nyei ga'naaiv mbuo nyanc mv duqv lorqc, dongh laih hlopv nyei ga'naaiv dongh mbuo mv dungx nyanc. Fai hnangv naaic nor, nduov nyei yietc zungv Tin-Hungh ceix bun ninh mbuo, bun ziangx ninh mbuo. Mv daan mbuo naaic hnangv, Tin-Hungh aengx bun ninh mbuo leiz-latc hnangv haaix nor, ninh mbuo heuc civil law, hnangv haaix nor mbuo caux baeqc fingx hnangv haaix nor. Meih mv dungx nimc nyei ga'naaiv, yie mv dungx nimc meih nyei ga'naaiv. Se gorngv meih dorh nyei cie mingh zong guangc, meih oix zuqc jaauv. Meih dorh nyei ngongh mingh longc, la'guaih longc aav dangh nda'maauh ngaatc, meih oix zuqc jaauv. Hnangv nor Tin-Hungh bun ziangx ninh mbuo hnangv naaic nor oc. Tin-Hungh za'gengh longx haic, mv maaih norm deic-bung yiem naaiv lungh ndiev dongh cuotv daaih nyei Tin-Hungh maaih haaix dauh Ziouv, maaih haaix dauh zienh bun ziangx. Kungx mbuo nyei Tin-Hungh nduqc dauh hnangv bun ziangx Yiutai Mienh, weic Yiutai Mienh oix zuqc zoux norm njang, zoux norm dang, zoux norm nyungc zeiv bun zuangx guoqv maanc fingx haih hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv za'gengh Tin-Hungh wuov laanh oc. Hnangv naaic nor mbuo cingx daaih buatc taux Tin-Hungh nyei laengz nyei waac bun taux mbuo duqv zipv nyei se yiem Ziouv Yesu wuov nyungc oc. Hnangv naaic nor. Liuz, da'faam, number 12 screen, da'faam nyungc ninh mbuo oix zuqc a'hneiv longc Tin-Hungh, ginv Tin-Hungh, mv zeiz mingh gan dieh nyungc zienh. Tin-Hungh mbuox Yosua oc, mbuox ninh oix zuqc gan longx diuh diuh leiz-latc dongh Mose duqv bun njiec nyei, yietc diuh yaac mv dungx bungx ndortv. Oix zuqc muonz-muonz, zanc-zanc nduov nyei fei fangv, zanc-zanc janx waac gorngv meditate, eix leiz se hnangv mbuo nyanc ga'naaiv kuv, mbuo zuqc nziuc longx nyei, se daaih mbuo se nduov nyei naqv njiec jaang wuov nyungc. Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh mbuox nduov nyei Yosua yaac fih hnangv nyei oc. Oix zuqc hnangv naaic nor zoux, heuc mv duqv mingh zaaix, mv duqv mingh mbiaauc, oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Mv dungx mingh zaangc dieh nyungc zienh hnangv meih mbuo nyei nduov nyei diex maac dongh jiex daaih, mingh zaangc dieh nyungc zienh, mingh baaix miuc dongh ninh mbuo duqv zoux daaih wuov oc. Hnangv naaic nor, ninh mbuo zuqc nduov nyei mv dungx gan ganh nyei eix, mv baac oix zuqc gan Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Se gorngv ninh mbuo maiv muangx waac, Tin-Hungh maiv caux ninh mbuo yiem, ninh mbuo yaac oix zuqc siouc kouv. Mv daan siouc kouv hnangv, yaac oix zuqc la'faatv nzaanx nyei mingh oc. Hnangv naaic nor, Tin-Hungh yaac mbuox ninh mbuo yiem naaiv norm siang-deic-bung, meih mbuo zoux nyanc zoux hopv 6 hnyangx, zuangx gaengh zuangx, da'cietv hnyangx meih mbuo zuqc dingh, bun meih mbuo nyei saeng-kuv hitv kuonx, bun meih mbuo nyei zoux gong nyei mienh hitv kuonx. Naaiv norm da'cietv hnyangx benx lengc jeiv nyei dingh gong weic Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh mbuox nyei waac hnangv naaiv nor oc. Ninh mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv maiv muangx, Tin-Hungh maiv caux ninh mbuo yiem. Mv daan mbuo naaic hnangv, 13 screen, se gorngv la'kuqv mienh mv jangx mbuox ninh mbuo tiuv. Mv daan mbuo naaic hnangv, ninh mbuo yaac oix zuqc mv duqv mingh bun ninh mbuo nyei dorn ninh mbuo sieqv mingh longc zaangc zienh nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo oix, se gorngv hnangv naaic nor zoux mv muangx waac, dieh fingx oix dorh ninh mbuo leih go Tin-Hungh. Tin-Hungh mbuox nzengc ninh mbuo oix zuqc hnangv naaic nor zoux oc. Ok, mv nzunc mbuo mangc 14 screen. Ok, naaiv se jangx mbuo buatc wuov fangx ninh mbuo nyei ndau-touv jangv nyei, mv baac naaiv se Ndaawitv caux Solomon Hungh nyei deic-bung hnangv. Mingh mv taux dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo wuov oc. Naaiv se yiem Lebanon njiec taux ninh mbuo ganh nyei deic-bung, taux diqv dien ndiev maengx I^yipv Deic-Bung hnangv. Ok, next screen. Naaiv yaac fih hnangv nyei. Ok, next screen. O, ih zanc mbuo buatc taux Yiutai nyei deic-bung hnangv haaix nor, dongh Dongh baeqc deix wuov deix hnangv. Wuov deix naaic, Jordan, Egypt, Syria, wuov jiex Lebanon, Iraq deic-bung, mv maaih benx ninh mbuo nyei. Ninh mbuo nyei dongh ih zanc baeqc nyei wuov deix hnangv oc. Mbuo buatc nyei dongh mbuo naaic hnangv, mv baac corc mborqv jienv jaax ih zanc mbuo buatc hnangv naaic oc. Weic zuqc Tin-Hungh mbuox ninh mbuo, meih mbuo nyei zaux caaiv taux haaix norm dorngx, meih mbuo yaac duqv nzengc. Meih mbuo yaac oix zuqc nduov nyei mborqv duqv hingh, oix zuqc zunc duqv wuov deix deic-bung mienh yiem nyei cuotv, ninh mbuo cingx daaih benx ninh mbuo nyei. Mv baac ninh mbuo daaih mv haih duqv oc. La'faatv nyei nzaanx, ih zanc naaiv deix ndau naaiv corc zoqc gau, 1948 wuov hnyangx cingx daaih duqv daaih oc. Ih zanc ga'hlen nyei deic-bung nduov nyei maiv oix ninh mbuo zanc-zanc oix caux ninh mbuo mborqv jaax, oix zunc taux ninh mbuo cuotv hnangv naaiv nor. Okay, next screen, 17. Liuz, dongh mbuo duqv doqc jiex daaih maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo, dongh mbuo haih zuotc duqv deix baav nyei. Da'yietv bun mbuo hiuv taux gorngv Tin-Hungh laengz nyei waac bun Yiutai Fingx se benx ndau-touv fai benx baeqc fingx fai benx deic-bung, yaac benx yiem nduov nyei lingh wuonh nyei bung yaac zeiz nyei. Mv baac mbuo mv duqv dongh yiem dongh mbuo mangc duqv buatc nyei. Mbuo duqv nyei se dongh mbuo mangc mv buatc nyei se dongh yiem Ziouv Yesu daaih oc. Ging-Sou mbuox mbuo, nduov nyei Tin-Hungh bun leiz-latc se yiem Mose daaih, mv baac Tin-Hungh nyei njoux en, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei zien leiz se yiem Ziouv Yesu daaih oc. 18 screen. Liuz mbuo yaac buatc taux gorngv hnangv naaiv nor oc, hnamv mangc gaax Apc^laa^ham ninh nyei, ninh sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv. Wuov nyungc meih mbuo oix zuqc hiuv duqv sienx Tin-Hungh wuov deix se zoux Apc^laa^ham nyei zien zeiv-fun. Ging-Sou jaa-ndaangc hiuv duqv Tin-Hungh oix bun Janx weic sienx ninh duqv caux ninh horpc hnyouv. Ging-Sou ziouc jaa-ndaangc zunh kuv fienx mbuox Apc^laa^ham, lungh ndiev mienh oix weic meih duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc ceix fuqv bun ninh. Fih hnangv nyei, yietc zungv sienx nyei mienh Tin-Hungh oix ceix fuqv. Mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv se yiem laengz bun Apc^laa^ham nyei, se yiem Ziouv Yesu daaih weic zuqc mbuo sienx Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo cingx daaih duqv Tin-Hungh nyei fuqv yiem ih hnoi. Mbuo haaix dauh sienx Ziouv Yesu Giduc zoux ninh nyei Ziouv, Tin-Hungh oix guangc nzengc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh oix ceix bun ninh mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv, dongh Tin-Hungh dingc oix zuqc dingc zuiz nyei. Tin-Hungh dingc yiem Ziouv Yesu Giduc. Haaix dauh sienx Ziouv, mbuo nyei zuiz yiem Ziouv Yesu Giduc dingh yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nzengc mi'aqv oc. Dongh mbuo sienx ninh, za'gengh sienx zipv ninh wuov deix. Mv daan mbuo naaic hnangv, Tin-Hungh bun Tin-Hungh Singx Lingh caux mbuo yiem, bun mbuo maaih jienv dingc zinh, benx mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Hnangv naaiv nor yietc zungv nyei Tin-Hungh oix ceix nyei se yiem mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Hnangv naaiv nor mbuo cingx daaih sienx mbuo nyei Ziouv wuov nyungc oc. 20th screen. Nyeic zong daaih mbuo buatc taux Yo^su^waa se beiv hnangv taux yietc dauh Ziouv Yesu wuov nyungc oc. Ninh mv zeiz Ziouv Yesu mv baac ninh zoux nyei gong se beiv hnangv taux naaiv nor. Ninh dorh Yiutai Mienh jiex wuov ngaanc ziqc ndaaih bieqc nduov nyei siang-deic-bung yaac mbuo buatc taux Ziouv Yesu dorh mbuo hnangv yiem nduov nyei daic nyei benx maaih siang-maengc nangh daaih wuov nyungc oc. Yo^su^waa zoux yietc dauh bieiv zeiv, mv baac mbuo nyei Ziouv Yesu dongh njoux mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc wuov dauh. Yo^su^waa bun Yiutai Mienh yiem hitv kuonx dangh baav hnangv, mv baac mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei hitv kuonx oc. Gaa^naa^an Deic-Bung bun mbuo beiv taux buatc ninh mbuo zanc-zanc mborqv jaax, maaih deix hingh maaih deix suei. Mbuo, bun mbuo buatc taux mbuo ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zanc-zanc Tin-Hungh nyei Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo mv zeiz caux orv nziaamv sin zaangc doix-dekc, mv baac mbuo caux dongh nduov nyei maaih lingc maaih qaqv nyei doix-dekc. Mbuo zanc-zanc nduov nyei oix zuqc mv dingh liouh nyei bun Tin-Hungh tengx mbuo oc. Nzunc baav mbuo maaih ziangh hoc mbuo ndorpc, maaih nzunc baav mbuo hingh, mv baac mbuo maaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem, hnangv Tin-Hungh caux laengz caux ninh nyei baeqc fingx yiem wuov nyungc oc. Faam nyungc daaih, dongh mbuo haih zuoqc duqv deix baav se bun mbuo hiuv taux gorngv nduov nyei, dongh Ging-Sou duqv 21 screen, dongh Ging-Sou duqv fiev njiec nyei, bun mbuo zuotc hiuv, dongh Ging-Sou duqv fiev nyei, bun mbuo hoqc hiuv taux dongh jiex daaih nyei mbuo hnangv haaix nor orqc. Jiex mingh liuz, mbuo yaac se gorngv mbuo beiv taux mbuo nduov nyei jiu-baang nor, mbuo yaac haih gorngv duqv gorngv mbuo nyei jiu-baang, mbuo yaac se gorngv mbuo bieqc mbuo nyei siang-dorngx yaac benx hnangv mbuo oix jiex nzunc siang-gorn wuov nyungc nor orqc, zeiz nyei fai? Mbuo zuqc ganh jiex nzunc siang-gorn, mbuo zuqc loz nyei. Mbuo nduov nyei jiex daaih, mbuo se gorngv mbuo bieqc mbuo nyei siang-dorngx mv gunv loz, mbuo yaac oix zoux benx siang, benx siang jiez gorn nzunc. Mbuo maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc zoux nyei, dongh mbuo mangc duqv buatc nyei fai maaih deix mbuo mangc mv buatc, 22 screen, mbuo mangc mv buatc, mangc duqv buatc nyei mbuo oix zuqc zoux. Maaih nduov nyei ziex nyungc oix zuqc zorc ga'nyiec zorc gu'nyuoz, zoux nzueic, zoux parking lorz haaix, ziex nyungc dongh mbuo zuqc njiec qaqv oix zuqc zoux. Mv daan mbuo naaic hnangv, mbuo yaac qiemx zuqc mienh camv nyei, gong-mienh camv nyei orqc, njaaux Sunday school mv fai ziex nyungc. Mbuo yaac qiemx zuqc hlaax nyieqc mbuo zuqc maaih gaux daaih nduov nyei jaauv, nduov nyei biauv-jaax, jaauv dangh douz lorz haaix, mbuo yaac qiemx zuqc naaiv deix yietc zungv. Mv daan mbuo naaic hnangv, mbuo yaac qiemx zuqc benx nduov nyei longx nyei laangz zong mienh. Mv zeiz nduov hio hio hiaangv hiaangv nyei, pa'li pa'laaix nyei, mv zeiz hnangv naaic nor orqc. Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo, mbuo benx Tin-Hungh nyei zoux Giduc nyei douc fienx nyei mienh. Mbuo yaac nduov nyei zuqc benx kuv nduov nyei biauv-nqaang biauv-ndiev nyei mienh wuov nyungc, 24 screen. Mv daan mbuo naaic hnangv, mbuo benx siang jiez gorn nzunc yiem mbuo nyei jiu-baang nyei maengc. Jiex daaih mbuo yaac duqv yiem 1933 taux 2023, mbuo maaih dorngx ziouc leiz-baaix mv baac mbuo mv maaih yietc norm dorngx benx mbuo ganh nyei buonc. Mbuo yaac zuqc saau dorngx jiex daaih i hnyangx nyei ziangh hoc oc. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh bun mbuo aengx mangc jienv wuov norm nduov nyei mbaeqc mingh, mangc jienv wuov norm dorngx dongh mbuo haih caaiv mbuo nyei zaux jiex mingh benx mbuo nyei oc. Mbuo maaih ziex dauh mbuo hnamv lauh mbeix mbeix gorngv mbuo oix maaih mbuo nyei leiz-baaix dorngh weic mbuo ganh fu-sux Tin-Hungh wuov nyungc oc. Hnangv naaiv nor mbuo haih duqv mbuo nyei, benx mbuo nyei buonc, bun mbuo haih juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, bun meih mbuo gox deix baan haaix zanc oix mingh yaac duqv yiem wuov norm dorngx gapv zunv nduov nyei buangh doic doqc Ging-Sou, maaih yietc nzauh meih mbuo yaac duqv mbuox doic, maaih a'hneiv meih mbuo yaac duqv juangc jienv taan nyei hnangv naaiv nor oc. 25 yiemc. Mbuo yaac oix maaih dorngx mbuoqc zaangc Tin-Hungh longc mbuo ganh nyei waac bun lunx wuov baan, bun mbuo haih maaih qangx duqv zuotc, weic zuqc mbuo nyei waac se benx jienv nyei waac. Se gorngv mv benx jienv nyei waac, Tin-Hungh mv ceix bun mbuo. Mbuo oix zuqc nduov nyei bun lunx deix wuov baan yaac haih hoqc hiuv duqv taux mbuo nyei mienh nyei waac. Mv daan mbuo naaic hnangv, maaih ziex nyungc longx gau oc, maaih mbuo nyei zorng-zuqv ziex nyungc bun cing mbuo se benx mienh, mbuo mv zeiz benx haaix fingx, mv baac mbuo benx Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, bun mbuo maaih norm dorngx bun mbuo juangc jienv jorm, yaac juangc jienv nduov nyei benx nyei, hnangv janx gorngv benx friendly atmosphere, benx mbuo ganh njang-laangc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov nyungc oc. Mbuo yaac mv daan mbuo naaic hnangv, mbuo yaac oix bun mv sienx Tin-Hungh nyei mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo oix ceix mbuo nyei baeqc fingx hiuv duqv Tin-Hungh gauh camv, gauh longc jienv jiex, benx mbuo maaih mbuo nyei dorngx dongh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo oix hnamv mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo oix ceng oix taaih mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ganh hnamv mbuo ndaangc oc. 26 yiemc, 26 norm screen. Tin-Hungh mbuox Yo^su^waa hnangv haaix nor, biei nzunc yiem naaiv da'yietv zaang meih oix zuqc nduov nyei zungx jienv daamv, oix zuqc daamv hlo, oix zuqc daamv hlo. Meih paaiv ndau-touv bun 12 fingx, meih oix zuqc daamv hlo. Meih yaac oix zuqc daamv hlo gan Tin-Hungh nyei waac. Mv daan mbuo naaic hnangv, meih yaac zuqc daamv hlo dorh baeqc fingx. Mbuo laanh laanh nyei mienh, mv gunv hlo faix yiem naaiv, mbuo benx yietc dauh bieiv zeiv nyei mienh. Hnangv haaix nor bieiv zeiv? Weic zuqc mbuo maaih mbuo gorx, mbuo maaih youz, mbuo maaih dorc, mbuo maaih mbuo nyei nziex, mbuo maaih fun yaac maaih faqv. Mbuo benx yietc norm nyungc zeiv, mbuo benx yietc dauh bieiv zeiv weic taux ninh mbuo. Tin-Hungh hnangv nor cingx daaih heuc mbuo zanc-zanc naaiv zuqc daux gaux, daux gaux weic laanh laanh. Hnangv naaiv nor bun cing gorngv mbuo maaih buonc yiem ganh laanh nyei maengc, mbuo maaih buonc benx bieiv zeiv yiem Tin-Hungh nyei maengc. Jiu-baang mienh gox fin-saeng zeiz nyei, maaih nduov nyei, maaih norm mbuox, mv baac mbuo dauh dauh benx bieiv zeiv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv naaiv nor, Tin-Hungh sai mbuox mbuo oix zuqc zungx jienv daamv nduov nyei dorh mienh. Hnangv naaiv nor mbuo laanh laanh benx nduov nyei dorh mienh, ganh laanh nyei mienh. Mbuo zuqc maiv dungx gamh nziex, mbuo zuqc zungx jienv daamv zoux horpc Tin-Hungh, gan horpc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se Tin-Hungh paaiv njiec bun taux Yo^su^waa, yaac paaiv njiec bun taux mbuo laanh laanh oc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo bieqc mingh mbuo maaih ziex nyungc oix zuqc zoux. Mbuo cingx daaih haih zoux duqv mingh, mbuo zuqc dongh hnyouv bun cingx daaih nduov nyei haih zoux duqv mingh. Mv zeiz nor mbuo oix zuqc nyaiv oc. Mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Se gorngv mbuo maiv dongh hnyouv, mbuo bieqc mingh kungx bun yietc laanh i laanh goix ndiangx nor, mbuo mv siaaux aqv. Maaih i diuh domh ndiangx, maaih diuh ndiangx-kou, maaih i diuh gauh faix deix lorqc. Mv baac saan gorngv ninh seix faaux mangc gaax ndiangx-kou diuh nor hiuv duqv. Daaih ninh gorngv nziaauc lorqc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, nduov nyei. Mbuo, se gorngv mbuo mbenc nzoih nor, mbuo zuqc hnangv Tin-Hungh mbuox Yo^su^waa nor, meih mbuo jiez sin duqv buo hnoi meih mbuo nduov jiex ngaanc ziqc Jor^ndaen Ndaaih, bieqc meih mbuo nyei deic-bung oc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo daux gaux. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Yie mbuo nyei Zaangc Diex, yie mbuo nyei Tin-Hungh, yie mbuo Ziouv, Ziouv aac, Ziouv dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc nyei Ziouv, Ziouv mv goiv yienc, Ziouv jiex daaih ziex cin hnyangx, Ziouv yiem nyei, Ziouv laengz nyei waac 400 lengh hnyangx liuz Yiutai Mienh cingx daaih duqv bieqc deic-bung-huaang ih hnoi, bieqc ninh mbuo nyei deic-bung. Ih hnoi yie mbuo duqv doqc nyei Ging-Sou se buatc taux Ziouv heuc ninh mbuo bieqc ninh mbuo nyei deic-bung. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv maiv bungx ndortv Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi yie mbuo duqv nzipc Ziouv laengz nyei waac se weic yiem Ziouv Yesu Giduc, dongh yie mbuo sienx Ziouv, yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh guangc yie mbuo nyei zuiz. Ziouv ceix en ceix fuqv bun yie mbuo, liouh jienv yie mbuo nyei buonc yiem tin-dorngh. Zaangc Diex, mv baac yie mbuo naaiv baamh gen, yie mbuo yaac hnoi-hnoi oix zuqc buangh nyei, yie mbuo hnoi-hnoi oix zuqc nduov nyei, kouv nyei. Ziouv aac, mv baac yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh caux Yiutai Mienh yiem, Tin-Hungh yaac caux dongh sienx Ziouv nyei mienh dongh yiem. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo kaux Ziouv hnangv norm-norm hnoi. Yie mbuo kaux Ziouv weic yie mbuo nyei hmuangv doic. Yie mbuo kaux Ziouv weic yie mbuo nyei jiu-baang. Yie mbuo kaux Ziouv weic yie mbuo nyei gong. Yie mbuo kaux Ziouv weic nyungc-nyungc. Yie mbuo yaac kaux Ziouv weic yie mbuo nyei jiu-baang wuov ndaangc hingv. Ziouv aac, yie mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh yaac caux yie mbuo dongh yiem. Zaangc Diex, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yie mbuo laanh laanh jiu-baang mienh muoz doic oc, dongh ih hnoi yiem njiec nyei naaiv. Tov Tin-Hungh bun dauh dauh maaih Tin-Hungh nyei fuqv, dauh dauh maaih Tin-Hungh nyei njien-youh orn-lorqc. Zaangc Diex, yie mbuo hnamv jienv jiex mingh mv lauh haih duqv bieqc yie mbuo siang-leiz-baaix dorngh. Tov Tin-Hungh yienx jauv yaac mv dungx maaih haaix diuc la'nyauv bun yie mbuo taux ziangh hoc bun yie mbuo haih duqv bieqc wuov nyungc. Zaangc Diex, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv nyei mbuox duqv njang laangh duqv ceng, dongh yie mbuo horpc zuqc ceng horpc zuqc taaih nyei Tin-Hungh. Dor-ziec Ziouv oc, yie mbuo hnangv daux gaux kaux yie mbuo Ziouv Yesu Giduc nyei cing-nzengc mbuox. Aamen. Aamen. Ok, hnangv naaiv nor fienx.